Hangkor Porishod, Panchayat Samiti, Panchayat Village Committee rokni yagulo tabuk Agartala Municipal Corporator tei juda juda Puro Porishod, Nogor Panchayat ni councillor rokno bata yapharnani bagwi uansukmung uansugwi tongo haste haphang. Sangrong salo Bidhan Sabha o MLA Deepak Majumdar ni sungmungni kok phirokmung rwna thangwi hasteni montri okra Doctor Manik Saha abtwi haino kok sai khna rwkha. Montri okra saka, Agartala Municipal Corporator khobwi juda juda Puro Porishod tei Nogor Panchayat ni councillor rokno bata yapharnani bagwi uansugwi tongo haste haphang. Montri okrani o kokno khnawi montri okrano kha kaham bai hambai yapharkha Agartala Municipal Corporation ni Mayor tei 7 Ramnagar Constituency ni MLA Deepak Majumdar bai. Oro kok khursa tai kwlaio. Hasteni montri, MLA, kwcham montri tei kwcham MLA rokni beton bata bangrinani bagwi yapri romjakha. Aboni yagulo tabuk wngwi tongma Bidhan Sabhani budget odhibeshono hasteni Hangkor Porishod, Panchayat Samiti, Gram Panchayat tei Village Committee o saywi naharjak adongrokni bata bangrinani twibo uansugwi tongo haphang hwnwi sai khna rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Aboni yagulo Puro Nigomni, Puro Porishod tei Nogor Panchayat ni saywi naharjak adongroknobo beton bata bangrinani twiwi uansugwi tongo haphang hwnwi sai khna rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Shri দীপক মজুমদারের প্রশ্নে আগরতলা কর্পোরেশনের কর্পোরেটর সহ রাজ্যের বিভিন্ন মিউনিসিপ্যালিটির কাউন্সিলরদের বেতন ভাতা প্রদানের কোনো পরিকল্পনা রাজ্য সরকারের আছে কিনা? উত্তর হচ্ছে, আগরতলা কর্পোরেশনের কর্পোরেটর সহ রাজ্যের বিভিন্ন মিউনিসিপ্যালিটির কাউন্সিলরদের সাম্মানিক ভাতা বৃদ্ধি বা প্রদানের বিষয়ে সরকার পরিকল্পনা করছে। 2 নম্বর হচ্ছে, থাকলে কবে নাগাদ বাস্তবায়িত হবে বলে আশা করা যায়? বিষয়টি এখনো সরকারের বিবেচনাধীন এবং অচিরেই এ বিষয়ে সিদ্ধান্ত নেওয়ার পরিকল্পনা আছে। 3 নম্বর হচ্ছে, না থাকলে তার কারণ। 1 নম্বর প্রশ্নের উত্তরের পরিপ্রেক্ষিতে কোনো প্রশ্ন উঠে না। 4 নম্বর হচ্ছে, মিউনিসিপ্যালিটির চেয়ারম্যান ও ভাইস চেয়ারম্যানদের সাম্মানিক ভাতা বৃদ্ধি নিয়ে সরকারের কোনো পরিকল্পনা আছে কি? মিউনিসিপ্যালিটির চেয়ারম্যান ও ভাইস চেয়ারম্যানদের সাম্মানিক ভাতা বৃদ্ধি নিয়ে সরকারের পরিকল্পনা আছে এবং 1 নম্বর প্রশ্নের উত্তর আমি সেটা বলছি। মাননীয় মিনিস্টার, গত 24 তারিখের সভায় মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী এই বিষয়ে জবাব দিয়েছিলেন। ওই জবাবে আমরা সন্তুষ্ট, আমার আশা থাকবে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী এবং সরকার এই বিষয়ে একটা সতর্ক ভূমিকা নেবে অতি সত্বর। ধন্যবাদ। পরবর্তী প্রশ্নকর্তা শ্রী মাইলাফ্রো।